Hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat seh. Se Bawipa rak thangṭhat tu vialte na Bawipa thluachuah nan pe ko hna seh. Se lawm um taktak kan hmuh hna hin kai lawm khun. Se Bawipa a dawmi paoh cu i dawt seh. Mah balte Bawipa daw lomi le dawmi khi umṭi khawh a si tawn lo. Ruangah Bawipa a dawmi le dawmi cu i kop khawh a si. A daw lomi le a dawmi i kop khawh a si lo. A daw lomi nih khan huat si. Cucaah Bawipa a dawmi cu lungrualnak ngeih a si. Cucaah Salm chung zongah timi cu unau rual i rem tein khuasak ṭi kha lungrual tein ti si mu lungrual tein khuasak ṭi rualrem tein um ṭi kha zeitluk in dah ṭhat in nuam tiah a ṭhawng tukmi si. Cucaah Genesis a ngan 11 chung zongah Pathian nih a ṭih taktakmi cu lungrualnak si. Zum lo tu hmanh kha Pathian a thei lomi hmanh an lung an i rual tuk i vantawng in kan sak lai ti hmanh ah khan Pathian a thinphang. Ah hi hna nih an tuah khawh taktak ko lai. Va ṭum usulaw an holh va danter hna usih a ti i ai sawmna a ralkap pawl ai sawmna an va ṭum i holh an danter dih hna cu hnu ah cun an sa kho ti lo an pehzulh kho ti lo. Lungrualnak hi a ṭhawng tukmi si i Bawipa a dawtu paoh cu lung ai rualmi kan si. Bawipa thangṭhat si ko seh. Si tuzan caan ah thawngṭha i hrawm ṭi hna si ti kai thimmi Johan a ngan 35 ah Johan a ngan 11 a hme 35 Johan a ngan 11 a hme 35 kan zapi te kan theih lengmangmi a si. Nan thei ma? Johan a ngan 11 a hme 35 Jesuh a ṭap. Hihi tuzan ah ka chim hnga dingmi thawngṭha si. A tlangtar zong Jesuh a ṭap. Ka chim hngami zong Bible cacang zong Jesuh a ṭap. Cucaah hi thawngṭha pehtlai in kan nunnak ah hmasa bik bia i hal usih law kan nunnak ah hin Bawipa kan pehtlaihnak ah hin Pathian hi kan ṭahter ve maw kan lawpter ve dah? Pathian nih hin zeitindah bia kan ruah ve i zeitindah Pathian hi kan ton ve i zeitindah Pathian a kan hmuh ve ti hi a biapi tukmi si. Cucaah zei ruang ah dah Jesuh a ṭah timi kha kan zoh ṭi hna lai i na nunnak ah Jesuh zeitluk in dah ṭahter a herh ve timi kha a biapi tukmi si. Hi ṭahternak hi sual ruangah Jesuh a ṭap bal lo, sual ruangah Jesuh a ṭap bal lo. A ṭahmi cu ai lawmh tuk ruangah a mitthli a tlak i a ṭahmi si. Cucaah tuzan caan ah hin Jesuh kan ṭahter kho ve maw ti hi Jesuh ṭahter khotu nun kan ngei ve maw timi hi tuzan caan ah kan i ruahṭi bik hna lai i Mary nunnak in kan rak zohṭi hna lai. Mary nunnak in si hmasa bik ah ti hi bantukin caan a ka petu nu bu cung zongah rianṭuannak hna cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei i an rianṭuannak zongah Bawipa nih thluachuah chin hna seh law kan Khrihfabu caah rianṭuantu an si i nubu mino Khrihfa upa CE ṭhen awk a ṭha lomi si. Cucaah cun Bawipa zong nih kan hruainak ah thluachuahnak pe chin ko hna seh law rian ram si i rian kan ṭuan peng caah a rak ai tal kho lo tampi an um lengmang hruaitu zong khat le khat theihthiamnak ngeihtu in ani cu hruaitu ṭuan ai tal bal lo ti lo in khan rian ram si caah khat le khat tu thazaang i pe hna usih ti kha hun sawm kan duh hna. Si thawngṭha cu kan rak lut colh lai i Mary nunnak khi kan zoh ṭi hna lai. Mary nunnak in Jesuh a ṭahnak a si i cucaah a hmasa bik i ka chim bantukin na nunnak ah Jesuh nih an zoh hin Jesuh mitthli na tlakter ve maw ti hi a hmasa bik ah biahal kan duh. Cucaah nangmah te zong an bia i hal lo. Kan nunnak ah Jesuh ai lawm maw? Jesuh mitthli a tla bal ve maw? A ka zoh ahhin Jesuh lung ka tong ve maw ti hi i hal lo awk ṭha lo. Cucaah a pakhatnak bik ah Mary nunnak kan zoh hna lai i Luka a ngan 7 a hme 37 38 nak ah Mary hi zei bantuk nun dah a ngeih ti ahcun a sualmi nu a si. Hi cathiang nih a chim ahcun a sualmi nu a si. A sualmi pakhat a um i ti. A sualmi pakhat a um i ti. Farasi mi Simon inn ah Jesuh cu rawl a hrawn lio ah khan cuka i rawl a hrawn lio ah Mary cu a va kal ve i Jesuh ton ai thawh. Farasi mi Simon nih Jesuh cu rawl ei a sawm nain Mary cu sawm a si lo nain Simon inn ah Jesuh a um ti a theih caah hi sualnak hi ka khin a rit tuk cang caah Jesuh lawnglawng nih a ka lakpiak khawh, a ka teipiak khawh ti a zumh caah Jesuh kawl ai thawh. Cu lio caan ah cun Simon inn ah cun Jesuh cu a lut i Rawl hrawn a luh tikah Simon nih cun zeitindah a rak conglawmh ti ahcun a umnak ding caah a ṭhutnak ding caah ṭhutdan hmat pe lo, a ke ṭawlnak ding caah ti zong a pe lo, zeihmah a caah ṭhatnak tuah piak lo Jesuh caah. Tlun inn cu a sawm nain a caah zeihmanh a tuah piak duh lo. Cucaah Jesuh nih a donghnak ah Simon cu bia a hal ṭhan i Na inn ah ka ra i zeihmanh na ka tuahpiak lo. Na inn ah na ka sawm, ka ṭawlnak zong ti na ka pe lo, zeite hmanh ka cah na ka tuahpiak lo ee. Ti. Sinain Mary nunnak kha Jesuh nih a vun chim ṭhan tikah a chimmi cu zohhmanh ti Mary nunnak a vun chim tikah zeitindah ti ti cun hi nu hi ti misual a si nain a rat ka tein na inn ni ka phak i amah zong a rak phak sin ka ke hi zeitik hmanh thlah bal lo ti. Ai tlaih peng i a ṭap peng i a mitthli in ka ke kha a ṭawl i a sam i a hnawh i zihmui ai kemmi in a ka thuh e ti. Sinain nang nih cun zeihmanh na ka tuahpiak lo ti. Mary nunnak kan zoh tikah Mary cu Jesuh a kawltu a si. Jesuh ka hmuh hlan lo, ka ton hlan lo ka kawl lai ti ai thawhmi a si. Cu Jesuh kawl ai thawh tikah cun ningzahnak vialte kaltak dih. Ningzahnak kaltak, a sualnak vialte kha chiahtak in, kha sual ningzahnak vialte chiahtak in Jesuh a fuh ngammi si. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah zumtu kan nunnak ah biapi tukmi cu nangmah sining i sual pahrunnak na ngeihmi keimah timi lungput vialte na kaltak dih lo cun, nai ṭhup dih lo cun Bawipa ton a har tuk. Na ton ve ko lai nain Simon bantuk na si kho. Na cungah Bawipa lawm lo kho. Sinain Mary cu Jesuh a va ton tikah cun ningzahnak vialte kaltak dih. Mitcaw hna pahnih Matthai i a ngan pakulnak kan zoh tikah an au i Bawipa David fapa kan zaangfah ko ten au tikah mi nih an thlauh len hna nain thlauhnak kha zeihmanh an rel lo. Zeiruangah damtertu bawi si ti an theih. An the tang ko seh. Damtertu bawi, khamhtu bawi ti na theih cang a si cun ningzahnak vialte, sual pahrunnak vialte kaltak ti hau. Cucaah Jesuh cu Mary nih a kawlnak hi a va kal i a kawl tikah hin laksawng ai ken rih. Jesuh a kawl tikah a pum lawng a kawl lo, laksawng ai ken. Zihmui 300 man ai ken rih. Kha lio ah nihlawh ah nikhat ah fangkhat lawng an kuli ṭuanmi an si. Cu lio i tangka 300 man i zihmui ai ken i Jesuh ke a toihtu si. Cucaah zumtu kan nunnak a biapi tukmi cu Pathian mi hna kan pehtlaih hna tikah, Pathian mi hna kan sawm hna tikah na pum lawng i thawh hlah. Zeiruangah an thluachuah na hrawm kho lo. Jesuh na timi cu ka min in a rami paoh cu takik hrai khat te nan pek hna mat ah an thluachuah na hrawm ti. Bawipa thangṭhat ko seh. Phaisa fangkat te nan pek hna zongah an thluachuah na hrawm ti. Cucaah daw hna u ti. Cucaah Pathian rianṭuantu paoh cu daw hna u. Cucaah an thluachuah tampi kan i hrawm khawhnak ding caah dawt hrimhrim hna ding si. Cucaah Pathian mi hna na sawm hna tik zongah an pum lawng in kirter tim hlah. An herhmi vialte nangmah nih ṭawan lak i zuam. Cucu an thluachuah tampi nai hrawm mi si. Cucaah Mary cu Jesuh ton ai thawh tikah a pum lawng kal lo. A ngeihmi vialte lak i a ṭha bikmi a man fak bikmi ai ken. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah Bawipa kan thangṭhat mat ahin na hnipuan lak a ṭha bikmi rak i hruk. A biapi tuk kan nih cu thilpuan a chiami lawng te kan i hruk Bawipa an thangṭhat cu mu. Lai thil a ṭha ṭha nan ngeihmi zong i hruk ulaw Bawipa thangṭhat u. Na ruangah thil ṭha kan ngeihmi paoh kha Bawipa caah kan hman ding si. Puai kalnak ca ma kan hman sian a si cun Pathian thangṭhatnak ca chin cu kan hman ding si. Angki cawng ya salo kan thil ṭha cawng ya salo kan ngeihmi a ṭha bik tiang an Bawipa kan thangṭhat si. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah pum lawng in Jesuh ton a ngah lo. A va kal i Jesuh cu Jesuh ton ai thawh tikah cun zihmui a man fak bikmi ai ken. Laksawng ai ken. Cucaah Jesuh cu a chuahka te hmanh ah mifim pathum hna nih ton an i thawh tik hmanh ah laksawng an i ken cio. Cucaah Bawipa thangṭhat kan rat tik hmanh ah hin laksawng ken ding lawng te si. Crusade camping an auh tik zongah a lakka lawng ten duh ding si lo. Chawva thawh cio ding si. Kan nih Laimi cu laka kan duh tuk cu mu. Camping tuah mat ah thawhlawm kholh ten kan zai cu mu. Laimi tluk alaka a duhmi hi kan um lo. Ramdang le cu alaka an duh lo. David ka duh tukmi cu raithawinak pek i a kal cuahmah lio ah raithawinak a va phak tikah cun A salpa pakhat sin a va phak tikah a salpa nih a rak timi cu siangpahrang pa hi raithawinak ding caah hin ka ngeihmi vialte hi na Pathian caah cun hmang dih ko law ti. Sinan David nih a timi cu keimah phaisa tal loin na thilri pakhat hmanh ka hmang lai lo ti. Bawipa nih fian an pek sa. Na ta hrimhrim ka hmang lai lo ti keimah phaisa in ka cawk lo cu ka hmang lai lo ti Bawipa raithawinak caah ti. Bawipa sin raithawinak caah ti. Kan nih cu kan chawva fangkhat hmanh kan siang lo cu mu. Kan cung i Bawipa lawmh ding hi a har tuk cu. Cucaah kan nunnak ah Bawipa kan pehtlaih tikah Bawipa kan kawl tikah hin kan nunnak lakah kan ngeihmi lakah a ṭha bikmi kan herhmi si. Mary cu Jesuh ton ai thawh tikah cun a ngeihmi lakah a ṭha bikmi ai ken. A ngeihmi vialte lak a man sung bikmi ai ken. Cucaah Jesuh cu a va ton tikah Jesuh ke ai tlaih i Bawipa kei mi sual ka ngaithiam ko ti i a sual ai ngaichih a lung a ṭhummi nu si. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah Jesuh ke hi nai tlaih tikah hin thlah hlah. Thlah lo tin i tlaih peng law Bawipa na ka leh hlan lo kan auh ko lai ti. Na nunnak ah kan nunnak ah Bawipa nih na thlacamnak an lehnak hi ṭha tein na theih khawh lo cun zeitindah na zumh khawh lai? Atu nai let ṭhan ko le cu harnak pakhat khat tlung seh law atu ah kum sarih harnak an ti lo mi hi thok seh law mi tampi cu kan i let ko le cu zaruang ah Bawipa nih a kan leh lo caah kan i let ko le cu ma cu chim lo in tangka fangkhat fang hnih ruang ah ai let min tam tuk. Rian ruangah Bawipa zumhnak ai leh men tam tuk. Harnak a tlun hlan mat ah Pathian a hlawm in tam tuk. Naite ah Jesuh a ra lai, ra lai in ti i pakhat nun na live a vun thlah i Jesuh cu ka zup tuk nain a ra lai ti ka hngak i a ra lo i ka zum ti lo ti. Hlennak ra i zup ve cu mu. Hlennak tampi a zup caah Jesuh a ra lai, ra lai in ti i a rat ti lo tikah ka zum ti lo ti. Live in ai thlah i amah tein a chim. Ani pu mi mi tampi an hngah sinain a ra lo. Amah Jesuh nih a chimmi kha an zup lo caah mi hlennak an i zup caah a si. Cucaah zumtu kan nunnak ah hin fek tein Pathian kan zup khawh ding caah hin thinlung tila an thlacam. Bawipa nih an leh hrimhrim nak ding caah thlacam. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah Mary cu Jesuh ke thla a ngol lo. A ke thla a ngol lo i a ṭap peng. Bawipa ka zaangfah ko law ti. Bawipa ka tuahmi sualnak vialte na hngalh dih caah Bawipa ka zaangfah ko ka ngaithiam ko ti. A mitthli a tlami in Jesuh ke a ṭawltu si. Dawtmi u le nau nu le pa hna zohmai na nunnak ka nunnak ah kan fanu kan fapa hna caah kan mitthli voi zat na tlak i na pasal hrin ṭhannak ding caah na nupi hrin ṭhannak ding caah na mitthli voi zat na tlak. Mui sewa pawl tawn lo khi pianthar si lo cu. Khrih ngeih lo hi ko pianthar lo tak cu hrin ṭhan lo si. Cucaah na nupi na pasal na fale nih Jesuh an theih lo lio caan ah hin voi zeizat na mitthli a tla na fale ca. Zohmat a biapi tukmi si zumtu nunnak ah kan mitthli hi a biapi tukmi si. A ṭhawng tukmi si. Zeiruang Cathiang cu hmun tampi kan hmuh. Nan mitthli cu ti Bawipa nih vancung ah an khon piak hna e ti. A lak a si lo kan mitthli dor khat te ma ti. Bawipa nih a khon dih, a cinken dih. Cucaah Mary bantukin kan mitthli a tlak zong ah hin Jesuh ke ṭawlnak ca hmang hna usih. Bawipa thangṭhat ko seh. Tlak sawsawh in tla hlah usih. Thinhun ruang le ngaihchiat ruang le ṭhatlonak tuah ruang ah tla hlah usih. Lungfah tuk ruang, lungdok tuk ruang tla hlah usih. Jesuh he kan i pehtlaih ruang kan mitthli tla seh. Bawipa nih fian pek seh. Cucaah na mitthli hmanh a pam tu Bawipa caah a tla. Darling ha piat ruang na mitthli tla min tam tuk cu mu. A pam tuk. Mi ha i sik ruang ha mitthli tla cu mu. A herhnak um lo. Bawipa sin tu ah khuk i bil Bawipa kan dawt tuk ti i ṭah thluahmah kha Bawipa nih a duh bikmi si. Cucaah Mary cu Jesuh ke hram te ah a um peng i Jesuh ke ai tlaih peng i Jesuh ka ngaithiam ko law nangmah lawng na ka thianter khawh e a ti. A sam in Jesuh ke a hnawh i ai kem bikmi a man sung bikmi in Jesuh ke a thuh ṭhan. Zihmui man sung bikmi in. Cucaah na nunnak ka nun atu ka chim cang bantukin kan ngeihmi la a ṭha bikmi Jesuh bia usih. Jesuh thangṭhat usih. Cucu Bawipa nih a kan fialmi a si. Cucaah ngeihmi a ṭhami bikmi hi Bawipa caah i ken peng hna usih ti sawm kan duh hna. Cucaah Pathian nih a duh bikmi cu na chawva si lo, na nunnak si, na thlarau si. Na bia le na holh si lo, na angki na bawngbi si lo, na chawva na tangka si lo, Na fimnak ang silo, na thiamnak ang silo, nai dawhnak ang silo. Bawipa nih a duh bikmi cu na thlarau khap a si. Zeiruang ah kan thlarau hi a thi ti lo dingmi a si caah luatter a duh tukmi kan Pathian a si. Zungzal nunnak ah luhpi a kan timtu kan Pathian a si. Cucaah Mary bantukin Jesuh thlah lo ni tlaih peng si ti hi a pakhatnak sawm kan duh hna. A pahnihnak ah Mary nunnak kan zoh ṭhan tikah Mary le Martha nih cun Jesuh an sawm ṭhan. Luka ngan pahranak ah Jesuh an sawm i Bawipa Jesuh inn rak kan tlung law an ti. An unau te an Jesuh an sawm i Jesuh an sawmnak hmun paoh hin Jesuh a luhnak hmun paoh hin luatnak a um i damnak a um. Bawipa thangṭhat ko seh. Jesuh umnak hmun paoh ah hin damnak um i khuaruahhar tuahnak um peng. Jesuh um lonak hmun paoh cun nihin ni caan tiang zong ah Jesuh bawi a si lonak hmun paoh cun khuaruahhar tuahnak zong um lo. Zeihmanh nun thlennak zong um lo. Normal te lawng um sawsawh i punghman i pup sawsawh lawng um. Hika zong ah hika kan i pup lengmang zong ah Jesuh ṭhawnnak kan chungah a um lo ahcun zeihmanh um bal lo kan ning peng kan si lai. Kum khat kan chuah lai mah ti peng ti kan si ko lai ṭhannak zong um lai lo. Sinain Pathian thlarau ṭhawnnak kan chungah a um a si ahcun khuaruahhar thil um peng lai, thlennak um peng lai, khuaruahhar tuahnak um peng lai. Luatnak um lai, khamhnak um lai, sual tei khawhnak um lai, zeizong vialte nun thlennak um dih lai. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucu Jesuh umnak poah a cangmi si. Jesuh a sawmtu hna inn poah a cangmi si. Mary le Martha nih an sawm an sawm i an inn ah Jesuh a phak tikah Jesuh cu a sawmtu hna inn paoh ah a kal pengmi si. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah rak sawm peng. Namalo a pam tuk ti atu lio ahcun ka pa he zong biak ni ruah lamam cu ka pa aw tu lio cu Khrihfabu i kawl chan si lo ka ti. Khrihfabu zawn i ruah chan si ti lo ka ti. Ruangah Khrihfabu nih Pathian rian ṭuan tin dauh tuk hna caah ka pa Khrihfabu kan i kawl ti la lo ka ti. Kan khua zong crusade kan in tuah piak hna lai ta ṭha te kan chawnh nan duh lo. Kanmah phaisa te dih i mu kum khat voi khat khi Bawipa nih kan zaangfah ka tuah piak lengmang hna i atu ka ka chot ṭhan hna hmai kum ca cu ṭin tein ka chot hna i an duh lo tikah ah a hau ti lo ka ti. Zeruang Bawipa nih atu cu Noah chan bantukin chungkhar i kawl caan si ti. Noah chan bantukin chungkhar him tein lawng chung luh caan si ti. Lot le chungkhar chan bantukin him tein Sodom le Gomorrah pi chuahtak caan si cang ti. Culawng silo Rahab le chungkhar bantukin Jericho khuapi a cip cuahmah lio i a luattu ding ah Rahab le chungkhar bantukin mah le chungkhar him tein chiah caan a si ti kha Bawipa nih a ka fianter tuk cang ti cu. Cucaah ka pa tu cu home crusade lawng te kan tuah cang lai ti. Zarh khat chung kan tuah lo zan hnih zan thum ca lawng te mi kan kawl lai ti. Atu zong mi ka kawl cuahmah ho dah a lawng lai timi ka kawl cuahmah lio si. Cucaah dawtmi u le nau nu le pa hna tu caan ah hin na chungkhar ṭhan zohkhenh. Na fanu na fapa hna kha ṭha tein zohkhenh hna. Khrihfabu ah Pathian sunparnak langh khawh ti lo caah mah le chungkhar ah hin Pathian ṭhawnnak langhter caan si. Noah chan bantukin Lot le chungkhar hna chan bantukin Sodom le Gomorrah chan bantukin Rahab le chungkhar chan bantukin hin ni caan ah hin mah le chungkhar hi him tein chiah caan si. Bawipa na fian an pek a si. Cucaah na chungkhar daw. Thlarau ram a daw hna. Na nupi hel tlak lai khi na mitthlam cuanter, na va hel tlak lai khi na mitthlam cuanter law nai lawm kho hnga maw? I lop khawh ding sala fanu fapa hna hi tluk i Bawipa nih a kan pekmi fanu fapa hna i hel ram an kal ding khi na mitthlam cuanter peng hmanh. Na nawl an ngaih lo lio caan i zohhmanh law na duh lo nih an nun cuahmah lio caan i Bawipa thangṭhat ko na ti cuahmah lio caan hmanh i an duh lo lio caan ah khin na mitthlam cuanter hmanh an kal nak hnga ding khi. Cucaah nihin ni caan in chungkhar i kawl cang chungkhar ah Jesuh sawm caan si. Bawipa in thangṭhat ko seh. Cucaah Malaysia kan um ti hlah u Malaysia nan um zong sawm u. Nan chungkhar ca te lawng sawm u. Midang seherh hau lo midang seherhnak cu Bawipa nih nan zoh nan nan chungkhar nan i thlennak thawng in Bawipa nih nan siaherh mi hna vialte thlen ko hna lai. Bawipa in thangṭhat ko seh. Cucaah mah le chungkhar i kawl caan si. Jesuh a sawmmi paohpaoh cu Jesuh nih an inn a tlun peng hna. Cucaah Zakia le chungkhar zong Jesuh an sawm, Jesuh an inn a tlung i an chungkhar ning te khamhnak an hmu. Bawipa in thangṭhat ko seh. Cucaah Jesuh a sawmtu paohpaoh cu luatnak an hmu, nun thlennak um dih. Cucaah Mary cu Jesuh a sawm i Mary le Martha nih Jesuh an sawm i Mary le Martha nih Jesuh an sawm tikah Mary cu Jesuh cawnpiaknak a ngai pengmi si. Jesuh ka hram ah um a duh pengmi Mary si. Martha cu oh kai cu mi nih ka thangṭhat hna seh tiah rawl thawthaw chuan ai timi si. Meh thawthaw. Ani cu Jesuh na zultu pawl nih khan ka daw deuh hna seh tiah ai zuammi si. He rawl a chuan ah in Jesuh ai lawm hlei lo. Mary cu Jesuh ka hram te a ṭhu i a voikhatnak rak ton lio i Jesuh a ton lio i a ke ai tlaih bantuk tein Jesuh ka hram a ṭhu in a cawnpiak nak ngai peng. Cucaah zumtu kan nunnak ah hin Jesuh hi thlah lo i tlaih peng i bia ruah peng a herhmi si. Lo Mary cu Jesuh ka hram te a ṭhu in Jesuh cawnpiaknak ngaih peng tikah Martha thinhung. A thinhung e timi cu Bawipa ka nau kha rak si ti. Pathian na bia a ngaih lengmang caah rian za ka bawmh lo caah rak si a sual ti. Amak ning mu. Sinain Jesuh na lehmi cu ka duh tuk ah Martha ti na nau nih hin ti thil ṭha vialte ai thim dih cang e ti a comi laksawng hi chuh khawh ti lomi laksawng a si e ti Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah na comi laksawng hi chuh khawh lomi laksawng si ter. Cucaah Jesuh na timi cu ka pa na ka pekmi tu cu ahohmanh nan ka chut kho lai lo ti. Ka ta a si cangmi cu ahohmanh nan ka chut kho lo ti. Cucaah cun pei kannih cu khamhnak chung kan luh cang hnu ahohmanh nan kan chut kho lo an ti peng cu. Zeiruangah Jesuh nih bia kan kamhmi si. Ka tuu cu him tein ka chiah hna ti. Cucaah kannih cu vawlei ah kan um nain zungzal rammi kan si ti hlaphuahtu in a timi kha a tak a si. Khamhnak chung a lutmi hna kan caah a tak si. A lut lomi hna caah cun an phan rih lo. An thi ti an phan te lan nih cu kannih cu kan phan cang. Cucaah a biapi tukmi cu Martha cu vawlei rian a ṭuan nain midang ca ṭhatnak a si ve a ti nain Jesuh ai lawm lo. Jesuh nih a timi cu na nau nih thil ṭha vialte kha a co dih cang e. Nang cu vawlei eidin kong ah na buai e ti. Na nau nih ai thimmi hi ahohmanh nan chut kho ti lai lo e. Te Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah kan zumhmi pa Jesuh kan zumhnak ah hin ahohmanh nih ṭhen khawh lo ding tiang an zum u sih. Fek tein i tlaih u sih. Mary bantuk i tlaih u sih. A pathumnak kan zoh tikah Johan a ngan hlei khat kan zoh tikah cun Mary le Martha le Lazarus ṭa pakhat te an ngei i a thih tikah Bawipa rak ra law na dawt tukmi Lazarus a zaw e an ti. Jesuh bia an cah. Jesuh bia an hoi cah tikah Jesuh cu a caan a tlaiter i a ni le caan hmaan tein a phan duh lo. Zeiruangah a sunparnak langhter duh caah Pathian sunparnak langhter duh caah caan tampi cu a caan tlaiter. Cucaah caan tampi cu thla kan cam tiah Bawipa nih a kan leh lo tikah hin lungdong lo te tu in cam usih ti sawm kan duh hna. Zeiruangah Bawipa nih a caan tlaiter hi kan thlarau ṭhawnter a duh caah a si. A sunparnak a ṭhawnnak langhter chin a duh caah a si. Cucaah a caan a tlaiter i a ṭapa a thawh ṭhan khawhnak ding caah hin Mary zumhnak a herh tuk. Martha zumhnak a herh tuk. Cucaah Martha cu Jesuh a ra cang ti a theih tikah a va kal i Jesuh ton ai thaw. Jesuh cu a va ton tikah cun Bawipa rak um la cun ka ṭa hi a thi hnga lo e ti Jesuh na timi cu na zumh ahcun Pathian sunpar na hmuh lai ti. Martha na cai thawh ṭhan i Bawipa ni hmanung bik ni ahcun si te ko lai e ti. Atu hrimhrim na hmuh lai ti zong ah a zum kho lo. Sinain Jesuh thinlung a kekhuai lo Martha nih. Martha nih Jesuh a ton nain Martha nih Jesuh thinlung a kekhuai kho lo. Jesuh mitthli tlakter kho lo. Zolo a va kal i na zumh ahcun Pathian sunpar na hmuh lai ti lengmang ko mi kha a zum kho lo. Bawipa ka zumh e ti sa law Martha sinah hi khuaruahharnak a lang cang lai. Sihmanhsehlaw Martha nih a zumh duh lo caah Mary sin tu ai ṭhial. Cucaah caan tampi cu Pathian kan thangṭhat ko nain hika kan um ve ko nain caan tampi cu Jesuh thinlung kan kekhuai tawn lo. Jesuh hi a mitthli kan tlakter kho lo. Jesuh kan lopter kho lo. Pathian kan thangṭhat ve ko nain biakinn chung kan um ve ko nain Pathian kan bia ve ko nain Jesuh kan lawmhter kho lo. Na nunnak ah kan nunnak ah Bawipa Jesuh kan lawmhter kho tak maw? Psalm number 115 cun Bawipa cu a nungmi lawng an thangṭhat kho ti. Holh lo dai te ummi nih cun thangṭhat kho lo ti. Dai te ummi nih an thangṭhat kho lo ti. Cawlcang lo ummi nih cun an thangṭhat kho lo ti. A nungmi lawng nih an thangṭhat kho ti. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah kan nih cu a dammi kan si i kan zumhnak hi kan tuahnak in a langh ding si. Cucaah Jesuh nih theitlai in zoh hna u ti pengmi kha a kan cawnpiakmi hi a phi peng si. Holh thei lo an holh zong ah an theitlai in zoh hna u, mizaw an damter ko an theitlai in zoh hna u, zei bantuk minung an si, prophet an si, evangelist an si, pastor an si, an theitlai in zoh hna u ti Jesuh nih. Cucu a phi si. Thleidannak a fawi bikmi cu an theitlai in zoh hna u law ti Jesuh nih bia kan cahmi si. Cucaah zeitluk in mi thlan campion ah an tluk len ko zong ah an theitlai va zoh hna u. Jesuh nih Jesuh sinah zei Bawipa na min in khuachia kan ṭhawl, Bawipa na min mizaw kan damter hna tiah kan ti an ka ti te lai ti. Sinan ni doknak nih cun kan thei hna lo ka ti te hna lai ti. Cucaah Bawipa nawl a ngai paoh hi Bawipa na dawtmi hna an si. Bawipa thangṭhat ko seh. Bawipa cu a nawl na ngaih paoh cun a dawtmi na si. Cucaah Mary nunnak kan zoh tikah Mary nih cun Jesuh a dawt tuk. Zeruangah sualnak vialte a ngaihthiam dih i sualnak vialte in luatnak a pek dih cang caah Mary nunnak ah Jesuh a um peng. Cucaah na nunnak ah hin Jesuh um ve maw? Khuazei-ka na kalnak paoh Jesuh nan kalpi ve maw? Jesuh nan umpi peng ve maw? Jesuh cu kan chungah a ummi si. Jesuh cu kan chungah ummi si. Ṭhawnnak an ummi si. A der tukmi Jesuh si lo. Martha nih Jesuh cu a va ton nain Jesuh thinlung kekkhoi kho lo. Cucaah na nunnak a thla na cam tikah Jesuh thinlung na kekkhoi kho ve maw ti sawm kan duh. Mary cu a va kal a va chim tikah ka nau Jesuh rak phan cang e ti. Mary cu ai lawm tuk i a ṭhutpitu minung hna kha a chawn hna lo ti. A tho i a tli Jesuh ton ah ai tho e te voi thang ko seh. Cucaah Jesuh ton nai tho a si cun na pawngkam minung nih hna an hnawh hna la seh. Kannih cu pawngkam minung hna kan i hnawhter tuk hna cu. Thla kan camnak ah pawngkam minung hna kan i hnawhter tuk hna cu. Kan fale hna kan i hnawhter hna. Kan nupi le hna kan i hnawhter, kan vale hna kan i hnawhter hna. Zeitin cu Jesuh kan ton mat lai? Mary cu a ṭhutpitu minung hna kha a chuah ta hna, a tlik ta hna i a hnu in an dawi e ti rel hmet lo. A nu tu in an dawi. Zeitiah dah cu tluk cu a tlik hnga ti an lau tuk hri mai awh neng hnga ti zam phang lai sinain Mary nih a fian tukmi cu ka u nih Jesuh a ra cang tiah ka chim caah ka ton hrimhrim a herh e ti. Jesuh ton ai thawh pengmi Mary a si. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah Jesuh hi rak au peng. Na nunnak ah rak au peng. Chikkhat te na um sawsawh zong au peng. Na ṭhut pah zong au peng. Na lungthin hi a herh lomi khuaruahnak ah hmang hlah. A ṭhami khuaruahnak lawng hmang. Chan tampi cu seihku zong zin huaha lo, khua zong ruah huaha lo in lungthin ummi kan tampi tawn. Chan tampi a hlan zong keimah ang ka si. Khua ka ruahmi zong kai thei lo, ruah lomi zong kai thei lo, khua ka ruat rua ka ti ka ruat fawn lo. Ka ruat lai ka ti zong ka ruat hoi fawn lo. Zeidah ka ruah ka ti ka ruahmi le ka thei hoi lo. Khi ti ti ka um caan khi um. A phi zeihmanh a um lomi nun caan in ka hman caan hi a tam tuk caan tampi cu. Bawipa he kai pehtlaih lo ahcun titi ka ṭhut sawh i khua ka ruat lai ka ti zong hin chun na tla te han khua pakhat hmanh ka ruahmi zong um lo ka ruat rua ka ti hin ka ruahmi um lo. Ah Bawipa hi bantuk nunnak hi ṭhanchonak dawntu a si ti hi Bawipa hi nunnak hi tei khawhnak ka pe law na bia hi ka ruahter na dawtnak hi ka ruahter nangmah hi hawikomhnak nun hi ka pe peng law ti hi Pathian si thla cam peng usih. Cucaah Bawipa kha ka ṭhut sawh zong Bawipa ka hawikomh ko ti hi Bawipa sin ah ka hal peng si. Zeruangah setkap pakhat in Bawipa, Bawipa lo kan um khawh lo kha ka fian tuk cang caah a si. Cucaah na nunnak hi Bawipa lo in na um khawh lo si cun rak au peng. Na um khawh ko cu poi lo eh. Zeruangah ni donghnak ni ahcun kanmah le kan tuah ning cio te Bawipa laksawng kan pek te ko lai. Cucaah Bawipa hi rak au peng. Mary cu Jesuh ton ai thawh tikah Jesuh ka hram Jesuh sin a va phak tikah cun Jesuh ka hram a bok i Mary nih a zuan hnawh hmasa pengmi cu Jesuh a si. Bawipa thangṭhat ko seh. Nang nih tah na zuan hnawhmi ta ho dah si ve zei dah si ve? Tangka maw? Vawlei cung thil maw? Na nupi maw? Na pasal maw? Na fale maw? Na rian maw? Zeidah na zuan hnawh hmasa bik? A biapi tuk zumtu kan nunnak ah na zuan hnawh hmasa bikmi a ṭhat lo a si cun na donghnak zong ṭha ve lo. Na zuan hnawh hmasa bik mi Jesuh a si peng ahcun Pathian a si peng ahcun na donghnak zong ṭha peng lai. Nan chungkhar zong lawmhnak um peng lai i nan chungkhar zong ah daihnak um peng lai. Cucaah Mary nih cun Jesuh cu a zuan hnawh hmasa peng i Jesuh ka hram ah a phan i a khuk ai bil ṭha Bawipa rak um le cun ka ṭa hi e a thi hnga lo e a vun ti tikah Mary a ṭah cuahmah Jesuh an hmuh tikah Mary nih zeitluk in dah Jesuh a zumh le a dawt le upat kha a hmuh tikah Jesuh a nalno a ṭam thluahmah i a ṭap thluahmah i Bawipa thangṭhat si ko seh. Mary lawng nih Jesuh ṭahter khawh. Ka rel lengmang a dang nih ṭahter kho in um lo. A mak tuk ka ti. Keimah lawng keimah lawng ka rel i Bawipa he hawikomhnak ka hman chinchin ahcun a ṭhawng tuk hi bia hi. Bawipa kei nih ta kan ṭahter kho ve maw? Bawipa kei nih ta kan lawmhter kho ve maw? Mary nun hi ka ngei ve maw? Mary zong cu a hlan ah a sualmi nu si ti si. Atu kan relmi chungah Luka chungah khan Bawipa kai zong hlan a sualmi ka si sinain ngaihthiam cangmi ka si i kei nih hin tah Bawipa na thinlung kekkuai dih tiang in kan kan au kho ve maw? Bawipa cawlcang ko lo in Bawipa um thiam lo in nangmah hi kan au kho ve maw ti hi keimah le keimah kai hal peng. Cucaah Mary nih a zuan hmasa pengmi cu Jesuh a si. Cucaah na zuan hnawh hmasa pengmi hi Jesuh si ko seh. Bawipa thangṭhat ko seh. Na zuan hnawhmi nai palh ahcun na tlau thluahmah ko lai. Na zuan hnawhmi hmaan ahcun na ṭhang thluahmah lai. Khakhai dannak si. Cucaah a biapi tukmi cu a lung a ṭhup dih i Mary nunnak a thinlung a thian tuknak vialte Jesuh a dawt tuknak vialte kha Jesuh nih a hmuh tikah Mary a nun a zoh tikah Jesuh hnalno a ṭam thluahmah i a ṭap thluahmah. A ṭah thluahmah bu in ka hruai na ṭa an vuinak le ka hruai law ti Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah kan kalnak paoh ah Bawipa nih a kan kalpi ti philh hlah usih. Mary nih Jesuh a ton i Mary tu nih Jesuh kha ra hika lei hin damtertu damnak hmu duhmi a um hika hin thihnak ah a ingmi um i thawhter dingmi um e ti hika hin ka ṭa cu a um thlan an vuinak cu si Jesuh ka zul a ti i cucaah Jesuh nih Mary hnu a zul. Cucaah Jesuh ai telnak paoh ahcun a thimi hmanh an tho ṭhan i Jesuh ai telnak paoh ahcun ai fua tukmi zong khan i daw. Jesuh ai telnak hmun ahcun mi fuatnak thinlung a ngei pengmi hmanh kha mi dawtnak thinlung an ngei cang. Bawipa thangṭhat si ko seh. Mi a rem lomi hmanh kha mi remnak thinlung an ngei cang. Jesuh a dawmi paoh cu sualnak mui seu ah a tei kho lomi zong kha tei khawhnak an ngei dih cang. Kan tei khawh lo hi Jesuh kan dawt lo caah si a hrampi cu. Kan dawt lo caah nawl kan ngai lo. Na dawt tukmi cu a nawl na ngai lai. Cucaah na dawt tuk a si cun Jesuh na dawt tuk ahcun na nunnak ah na tei khawh lomi ṭemṭawntu thil vialte Jesuh nan tei piak Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah Jesuh daw hna usih. Mary bantuk Jesuh daw hna usih. Jesuh tlaihchan hna usih law kan mitthli a tlak zongah Jesuh ca tla usih. Jesuh ka hram ah dawkaw a ṭap pengmi si. Jesuh bia a ngai peng. Cucaah na inn ah Jesuh sawm peng, na chungkhar ah Jesuh sawm peng, Khrihfabu ah Jesuh sawm peng usih. Khrihfabu ah Jesuh kan sawm lo si cun kan tlau thluahmah lai. Kanmah te kan kal kho kan ti cu Farasi bu kan chuak lai. A donghnak cun khat le khat rem lonak chuak thluahmah a donghnak cun i ṭhennak chuak hoi lai. A hrampi cu Jesuh kan auh lo caah a si. A lu bik Jesuh kan sawm lo cun daihnak um kho lai lo. Zoh law atu na US na zeitluk an dan ṭhawn chin, an ram an thet chinchin, a ṭha lomi an thet chin. Zeiruangah Bible ning in an nun, an nun caah Jesuh hika stadium ah um e ti an president hmanh nih Jesuh a sawm tu si. Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah kan Khrihfabu ah Jesuh sawm usih law kan innchungkhar Jesuh sawm usih. Kan nunnak pumpak kan nunnak hrim ahcun daithlang hlah usih. Chungkhar ahcun a caan caan lawng kan sawm khawh lai caah Khrihfabu ahcun caan lawng kan sawm khawh lai caah chungkhar mah pumpak tein Jesuh he pehtlaih peng usih. Lo atu ahcun an ṭhawn chin ning tei awk ṭhalo tiang in US cun ṭhawng chin vawlei cung la hriamnam ngan bik kan ser rih lan ti ṭhan. Vawlei cung kan umnak hmun in vawlei cung ramkip a kap kho dingmi hriamnam kan ser lan ti rih tu ahcun Taluk na kan kah zongah kan umnak hmun kah khawh ding kan ser cang lan ti. Hriamnam ṭha bik a ngei pengmi cu US an si. Zeitluk in midang nih i copy hna hmanh kan mah bantuk cu an ser kho lo tiah an president hmanh atu ahcun ti ṭhan. Zeiruangah Bawipa an auh peng caah, Bawipa an dawt tuk caah, a ṭha lomi vialte atu an thet thluahmah cang. An ram chung miṭhalo vialte an thet thluahmah. Zumhnak ṭhalo vialte an thet thluahmah. Biakinn chung i Pathian bia ṭha te a chim lo mat kha atu cu chimnak nawl kha an pek dih cang hna i sianginn mat ah Pathian bia cawnnak rak um lomi kha atu cu cawnnak kha an tuah dih cang zapi ten. Lam an awn dih Bawipa Jesuh caan an pek dih cang. A hlan zong ah zeitluk in dah vawleipi a ṭhawng bik an rak si. Pathama ka ba sit, dutiya ka ba sit zong zeitluk in dah Bawipa nih umpi na ti cun Jesuh he pehtlai pengmi an si. Bawipa thangṭhat ko seh. An ram le an miphun ah Pathian bia zeitluk a leng lomi si. Vawleicung ram ke mission a thlah bikmi cu US an si. Nunnak a pe bik man Jesuh US an si. Hakha i Pathian dawtnak kan theihtertu zong US minung ṭhiamṭhiam an si. Carson le Laura an si. Kawlrampi zong ma cu ṭhiamṭhiam si. Cucaah Korea zong khi khi tluk i ai changmi zong khi US ṭhiamṭhiam an si. Vawleicung ram khi an nunnak pek in Bawipa caah rian a ṭuanmi an si i an ram hi Bawipa nih thlua a chuah chin peng. Mifim an karh peng. Vawleicung a rum bikmi zong anmah ṭhiamṭhiam an si. Eloma khoina cu a tam tuk a ngaih cang lo he rel ka thiam le lo keimah cu mu. Khi tluk kan Bawipa nih thlua chuah cang hna. Cucaah nangmah keimah kan nunnak zongah tuzan thok in cu Mary bantukin Jesuh sawm usih law, Jesuh bia ruah peng usih, a thawngṭha ngai peng usih law, kan inn ah sawm peng usih law, Jesuh ke he tlai peng usih. Martha bantukin mat lo sawsawh in um hlah usih. Cucu Bawipa nih a kan fialmi si. Martha bantukin mat lo bantuk tein nai busy ter peng a si cun Jesuh na ngat lai. Cucaah dawtmi u le nau nu le pa hna tuzan caan ah hin Mary bantukin lungthin thiang tein kan lungthin chia usih. Mary bantukin Jesuh daw usih. Jesuh daw usih. Nu a si tiah Jesuh nih ting hmat bal lo. A dawt tuk i pa nih Jesuh mitthli an tlakter kho lo. Mary lawng nih tlakter kho. Jesuh nih a zoh a zoh i Mary lungthin cu a duh tuk caah Mary lungthin cu a thian tuk caah oh hi tluk a ka dawmi hi tluk in a ka duhmi ka fanu hi a ti a zoh i na ṭa thawhter lo cu si kho lo ti Bawipa thangṭhat si ko seh. Cucaah ai a tho kho ti le lo thlan cungah a um cang timi Lazaruh kha a kal i Jesuh na thawhter. Mary mitthli nih Lazaruh thawhter. Bawipa thangṭhat si ko seh. Cucaah na mitthli tla na fanu na fapa thleng hna seh law na mitthli tla na na Khrihfabu thleng seh, na mitthli tla na na hawikom thleng hna seh. Bawipa thangṭhat si ko seh. Hi hi ka Khrihfabu ca lawng hin a bi tuk Pathian sunparnak ca ramkip Laimi vialte ca siseh law vawleicung ramkip zong nih na kong thei hna seh. Bawipa thangṭhat si ko seh. Cucaah Bawipa daw si ti tuzan caan a sawm kan duh hna. Mary bantukin Jesuh thinlung kekkuai dihlak in rak au si ti sawm kan duh hna. Mary bantuk in Bawipa he pehtlaih usih. Mary nun hi ngei usih ti tuzan caan a sawm kan duh hna. Mary mitthli nih Jesuh mitthli a tlakter. Cucaah tuzan thawk in cun nangmah mitthli zong nih Jesuh mitthli tlakter ve seh ti hi tuzan caan a sawm kan duh hna. Kan dihlak ca Bawipa thlawn chuah piak seh.